Abakunzi b'imico n'akaranga vy'Uburundi, turi kumwe n'umukurambere ngaha izina ryiwe ni Misago. Ni Misago. Beda. Misago Beda. None Mutama Beda, ako gakoresho ufise mu minwe n'agaki? Ni icyasi kera twahora dukamiramwo inka. Kera mwakamira inka muri ico bita icansi? Icyasi. Hari irindi zina ryaco? Iki ni icyasi. Hamwe bagaca bashira mu gisabo, bagaterera kininiya cyane, bagaterera amata, bagakuramo amavuta, bagaca baza barisiga. None ako akamaro kako kari akiki? Aka nako gukamiramwo inka, amata y'inka. Icansi. Icansi. Nico gukamiramwo? Yego. Amata. Hageze kunywa naho? Kunywa bagashiramwo amata agaha, kandi bakaza baranywa bagira gutya bashorozako ibijumbu. Icyuzuye. Yo, ikivumbu cy'ibijumbu wokimara ugotomera. Yego, uvuye gukora nk'aya masaha, uca usanga bimeze neza wifitiye amata. Ngome. Yego, amata aba yakoze ibijumbu. Ni twakoze ibijumbu. Yego. N'ubugari bw'amasaka. N'ubugari bw'amasaka. Yo. Amasaka kera yaraboneka gose. Yaraboneka cyane rwose. Hari ku muganuro w'umwami. Hari umuganuro w'umwami? Bari umuganuro w'umwami. Umuganuro cari iki? Umuganuro. Yego. Umwami hegera umwaka ugeze, tukamushira amasaka, aho akayahezagira, agaca atigenda mutere. Tugatera amasaka akaza neza rwose, twavuye buganwa ibwami. Ibwami kuyasabira. Yayahezagira. Wewe waramaze gushika ibwami rero? Neza rwose. Hari hehe? I Muramvya. I Muramvya. Yego. Niho habera uwo muganuro? Niho habera umuganuro. Yego. Haba mu kwezi kuhe? Haba mu kwezi kwa mbere. Haba mu kwezi kwa mbere. Niho twaza kugabana. Niho mwaza kugabana? Yego. Yego, hagenda imiryango iyihe? Imiryango. Abahanza, abajiji, abanuzi, abanyakarama. Aho nibo wabona? Yego. Urakoze. Hama mwagiye ku muganuro barabagabira? Baratugabira. Ubu baraduha inzoga tukanywa, bakaduha n'amata tukanywa. Eka. Urakoze cyane Mutama, turagushimiye kuri icyo gikoresho utweretse cyo hambere. Mbe gihinguye muki? Gihinguye muki? Mu mikuza. Mikuza ya kera. Banyweramo inzoga n'ibisabo. Twateramwo amata. Ah, ako rero kahinguwe mu Mu gisabo. Ako icakunze. Urakoze cyane, ico cansi. Yego, nico cyasi. Urakoze cyane.